Nur Aziza, Yasminullah, itarar zoriya añára Ruáingga maincór nam bodnam ói zargói dé noó, but yían noó, hoillé aññí proof gorí. Yíantu onorá dekkíla dé, só hát din age kíntu aññí Nur Azizar cómmonde uggúa bídiyo banaiyílam. E bídiyo íbar mazé aññí hotá yiánoré proof goijjí dé, añárar cómacor mazé ze maiyafuainde foroda maintain nogoré, ze maiyafuainde foroda nogoré, ítararé hoilla niróc nozor loiré maincé saá dé yían, hoilla añárar cómace fosón nogoré dé yían kíntu aññí bídiyo íbar mazé proof goijjí. Mogor yíanor fore fore onorá yiáno kíyal goijjó dé, añára kíntu zeén tará bídiyo banai, ítara yiáno sai. Añárar bídiyor zoriya honóggua maincór laf óne, honóggua manúic bálar torofór mazé zane yíano kíntu añára sai. Yíaiyó e bídiyo íba bananor fore kíntu aññí dekílam dé, añár bóin zennúa Nur Aziza bóliyoré hoóir, íba kíntu becbák mujulícor mazé giyé dé matá hor matát diyoré. Yáni yággua foroda maintain goríbolla bóliyoré becá-becí kucíc goijjé. But yar age kálla yággua becbák mujulícor mazé zaito dé uidda matát. Tóile yián ekkán añárar content creator ókkolór kíntu bodda guná. Zeén néki tuñí uggúa maincóre zodi nizor bídiyo loi zodi motivate gorí faró dé óile, manúic íba zodi tuáñr bídiyo saiyóre íbar rasta zodi bodole dé óile, yían ekkán kíntu content creator ókkolólla bóliyoré bodda gun. Yián bodda ekkán achievement. But yiántu kíntu dui din age ekkán aññí ítarar screenshot dekkílam. Zeén néki maiyafuaindór zeggúa group asé, íbar mazé ítara ekkán fotór mazé kíntu ítararé maincé hoilla hoilla comment goré dé bídiyor mazé, hoilla hoilla nozore saá dé, yíanor kíntu ekkán screenshot asé, ziyán onorá muúntu dekóra. Mogor é screenshot tán saiyóre kíntu añáttu bicí ocánti laiggé. Yían kiyólla hoilé añárar cómacor manúic zuban loiré eilla niróc ói zargói dé niya, ar zonoré eilla goríyoré niróc nozor loi sai fare dé niya, eilla goríyoré galali gorí fare dé niya. Yían aññí becá-becí báfilam. Screenshot yíanor mazé kíntu onorá comment biggín dekór. Ki hoitám Allah, ére eén hodún niróc comment asé, ziínoré onorá foríle foijjonto onoráttu córom laibó. Éilla niróc niróc comment kíntu ítararé goijjé. Ek hát zonor comment kíntu thík asé, eto burai noó, mogor becbák comment onorá dekíba dé bicí niróc comment ókkol ítararé goijjé. Añára yián tuthóle foórai félaiyí, ítara ódde kíntu añára Ruáingga maadde bóin aindór bútottu hodún maiyafuain zati. Añáratte kíntu aásanor sáte comment gorí félai. Mogor añára yián hoói nofarí dé, sóiyattú ocánti lage. Aññí uggúa maincóre muúmikká tíaiyóre becá-becí galali gorír, becá-becí buraiyárai lofzó ókkol estemal gorír. Íbattú éto ocánti nalaibó. Mogor aññí ar gole táiyoré zodi social mediar modot loiré ar uggúa maincóre zodi niróc comment gorír dé óile, ar uggúa maincóre zodi galali gorír dé óile, ítararé zodi añára porn star loiré tulana gorír dé óile, añára bodda ekkán búl gorír. Kiyá, añára zodi honóggua maincóre gail di dé óile, añárar muúntu ata hásé tin sair zone fúnedde, tin sair zone dekédde, étolla bóliyoré manúic íbattú ocánti nalage. Mogor añára comment ó zagar mazé zaiyóre gorír, zeré Facebookot 20-40 házar lak lak maincé kíntu message íinoré, comment íinoré sar. Ziínor zoriya kíntu zeén taráre añára message gorír manúic íinottú becá-becí ocánti lagit fare. Añára yián nabáfidde añára ítararé dé hóraf hoói félair. Mogor añára ze maincé eilla niróc niróc comment ókkol gorír, ítara ki bála né? Ítara zodi bála óile kiyólla eilla niróc niróc comment ítararé gorí faittó? Étolla tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kíntu yiántu kissú hom 1500 bosór age kíntu uggúa hádis hoóila. Hádis íba asé dé Sóhi Al Buhárir mazé, hádis nombor 10. Hádis íba ódde Sóhi Al Muslimor mazé asé, hádisor nombor óilde ki 40. Hádis íbar mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nizor ummot ókkolóre nosiyót dila dé ki, musúlman hoóde uibáre, zennúar hátottú, zubanottú, oinna musúlman ókkol ziín asé iín mehesús táke fán. Yáni oinna musúlman mani ódde añárár hotá hoódde yá. Tóile hádis ibáre zodi añára cúndor goríyoré kíyal gorídde óile, tóile añára zeén tará ódde Nur Aziz ók, Yasminullah ók, oinno oinna maincóre añára hóraf comment gorír. Tóile añára átor modot loiyóre ítararé duk didde noó? Ói, añára ítararé hátor modot loiyóre commentor mazé lekí lekíyoré duk didde. Tóile añára bála óile kiyólla ítararé eilla niróc niróc comment ókkol gorír? Tóile añára kíntu ódde oinna zonoré yó duk dir, añárar nizor hátor modot loiyóre. Tóile ziyán ekkán bodda niróc hotá. Ehón to añára Ruáingga maincór becbák golti ódde honnán hoilé, añára kíntu Ruáingga uggúa hosúri goillé, Ruáingga uggúa hóraf ham goillé íbaré añára buzí de añárar bodda uggúa ducmon. Añárar cómacottu manúic íba alada. Mogor tuáñr báfar mazé alada óit fare dé. Mogor tuáñr izzotor mazé tákiyoré tuáñttú yián báfa foribó dé, ibá añárar maa bóinain, ibá añárar bóin. Ibáye hóraf ham goillé ódde Ruáingar nam hóraf ódde, añárar nam hóraf ódde, añárattú éilla báfa foribó. Foóila cúruttú tuáñrar maa bóinain zeén tará duré asé, ítararé bála goríbar kucíc gorá foredde. Ítara zodi nizor nam rakí fare dé óile, tóile tuáñr nam asé dé, añár nam asé dé. Ítara zeddúr duré zaibou ná keno, ítara zodi hóraf soledde óile, ítarar hamor zoriya ze ekkán lussán óibo yían, añárar namollá bóliyoré yó lussán. Añárattú ítararé pozitif pozitif komen gorá foredde. Ítara zeén néki ze ekkán gollot rastar mazé soler, rasta yíanottú fíri aiyé fán. Añára kén uldha ítararé uor tulá dir, ítarar dilor mazé hoñsora gólai dir. Eré añárar Ruáinga maincór bútore kissú maincóttu matár mazé yián óiye dé, añára maincór báfa motafek dekídde eriya. Honóggua manúic duare duare zaiyeré nomás adai goríbollá bóliyoré dawot der, bála ham goríbollá bóliyoré dawot der. Añára buzídde dawotor ham yían. Mogor zodi tuáñr dilor mazé zodi báfa yían asé dé óile, tuñí yó báfa yían báfodde óile bór dhabul. Añára dawot uánoré hoói, hár ekkán bála hotár mazé tuáñr niyotor mazé zodi manúic íbaré bodoliyoré bála rastar mazé aníbar kéyal tákedde óile, añára é báfa yíanoré dawot bóliyoré hoói. Yían yó tuáñra dawotor amól loiyóre ítararé pozitif pozitif komen ókkol goró. Ítara fíri aiyé fán. Fíri nuaitó kólla, ítara añárar Ruáinga maa bóinain ókkol, añárar zati ókkol. Ítarar nam hóraf ódde óile añárar nam hóraf óibo dé. Ítarar nam bála ódde óile añárar nam bála óibo dé. Añárattú yían matár mazé raká foribó. Ek zobana táiyer kintu onorá añáráre becá-becí yadgari goríba, becá-becí rikodor mazé rakíba. Kiyólla hoit fare ná, aññí honó ottór mazé onoráre búl rasta deháibollá bóliyoré kucíc nógorí dé étolla bóliyoré. Onoráre kintu bála mocuwara dibollá bóliyoré kucíc gorí. Étolla bóliyoré onorá din no eddin aññí Jamal ehón duniyait así. Mogor fiucaror mazé zonor fore añár díkka maincóre kintu onorá monot goríba dé aññí yían acá rakí. Kiyá aññí honó ottór mazé nizor koumoré bák goríbollá bóliyoré kucíc nógorí. Koumoré dola óiyoré ekkán bála rastar mazé aníbollá bóliyoré mocuwara diyí dé asé dé. Yáte onoráttu honó eén lagít fare né, Jamal báiye kiyólla Nur Aziz adde Yasmin Ullar cómmonde eilla pozitif hotá ókkol hoór, yían óilde añár pozitif kerektar. Aññí honó ottór mazé honóggua maincólla bóliyoré negetif hotá onorár muúntu núaní. Aññí ítararé bála raái diyí dé asé dé, zodi hotá hóraf óileyó. Tóile étolla bóliyoré aññí hoiyúm dé, Ruáinga maa bóinain zeto hóraf óibou ná keno, ítararé onorá bála mocuwara do, bála torika cikó, ítararé onorá niróc niróc komen ókkol nogoríyo. Niróc niróc komen goríyoré ítararé Ruáingar zekkán ador asé, yíanoré kotól nogoríyo. Añára hoói fari, Ruáingattú kissú ekthibis dorhar asé, ar kissú lidaró dorhar asé. Yáni bálaiyó asé, hórafó asé. Mogor añára ítarar zekkán hórafi asé, hórafi yíanoré añára komen bosor mazé nodeháiyum. Añára ítararé nittitti mothibet gorím dé, ehón zeilla galali gorír añára niróc niróc hotá ókkol komen loiyóre hoóir, é hotá yíanoré añára ítararé, éilla hotá ín nohoiyóre añára ítararé bála bála hotá ókkol komenor mazé lekí fariyum. Zeén óibou goi ítara kintu añárar Ruáinga maa bóinain ókkol. Háir aññí laásottú onoráre ekkán rai diyum dé ki, zeén tará ódde Ruáinga ekthibis ókkol asé. Onorá zeén tará ódde Tiktok or mazé vidiyo banor, Facebook or mazé vidiyo banor, YouTube or mazé vidiyo banor, ítararé aññí ekkán mesej diyum dé ki, onorá vidiyo bano. Vidiyor mazé hotá iín estemal nogoríba dé, ziyán fúnonor zoriya onor koumor maincóttu onollá bóliyoré ador uçí zagói dé éilla. Zeén néki aññí yiánttu hoddin age uggúa vidiyo dekkílam, nam nohoiyúm, nam hoilé kintu manúiccáttu córom laibóu, mogor vidiyo ibá kéyal goillé kintu buzí faribóu. Vidiyo uar mazé hoódde, aññí ná honó zonor mukór zubanor modot fair, ná bolor modot fair, ná honó zonottú sápot fair. Añáttu honó zonor modotor dorhar nái, añáttu honó zonor bolor dorhar nái. Tóile e lenguic yián kintu uggúa Ruáinga ekthibise estemal goré dé lenguic noó, elómdari lenguic noó. Tuñí zettót egos egos búl yián goríba, egos egos tuáñr cómacor manúic tuáñr loiyóre guccá óiyoré tuáñre hóraf komen goríbou. Añáráttu ekthibisor maáni buzá foribóu, Ruáinga lidaror maáni buzá foribóu. Oin háiyoré añára age de éilla manúic ówa foribóu. Ar zone fattór maillé yó yágguattú buzá foribóu dé ki, añáre yággua ekkur madde óla maredde. Ar zone zodi musái hosora faní maillé yó tuáñrattú ki buzá foribóu, itará añáráre hosora faní maijjé dé noó, sáf faní maijjé dé. Kiyólla? Tuáñrattú ítararé cíka foribóu dé. Yá ítararé zodi onorá théc maró dé óile, ítara yó usakka ói zagói. Tói onoráre hóraf hóraf komen ókkol goré. Tói aññí acá gorím dé añárár ze hodún Ruáinga maa bóinain bidecór mazé asé, íba Ruháingga lidar óile óggoi, Ruháingga ekthibis óile óggoi, Ruháingga yuútor membar óile óggoi, onorá meherbanir sáñte koumoré izzot do, koumoré fólo goró, dórmoré fólo goró. Kiyá tuáñráre saiyóre añárár neks jeneréconor maa bóinain ókkol hímmot goríbou dé, sóiyi rastár mazé neelibár kucíc goríbou dé. Tói aññí onoráttu yó maf saiyúm, zentará hótora hótora niróc niróc koment goijjó ítararé. Añára hotá yiánoré monot rakíyum. Allar nobi hoiyé fán, añára honóggua insánoré mukóttu, zubanottú, hátottú honózzonoré duk nodiyúm. Añáráttu buñdo óiyoré táibar kucíc gorá foribóu. Bolke sira noó. Honóggua maa bóinain añárár cómaicor mazé uldha rasta dórer, añára íbaré mocuwara diyúm. Añára ítararé hóraf koment nógoríyum. Acá goríyum onoráttu kíntu fottí dinor díkka bídiyo ibá yó becá-becí bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum. Añáttu honókkán hotá zodi onorár cómmondé búl neillé fán lailé maf gorí diba.